أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وفقها في الدين يا رب العالمين. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, Суратул Гьудалъул 113-абилеб аяталда: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. КигӀан дагьаб къадаралъниги нуж гьетӀуге гьединал гӀадамазде, жидеца жидерго нафсазда зулму гьабурал. Кин жиндирго нафсалда зулму гьабулев чияс? ТӀоцебесеб иргаялда куфру-ширкалдалъун зулму гьабула. Хадуб кӀиабилеб иргаялда чи бусурман вугонаниги, мунагьал, магӀсиятал, Аллагьасе гӀасилъи, гьеб ккола чияс жиндаго зулму гьаби. Гьединасдаги. Цоги диналъул вацасда, бокьарав чиясда зулму гьаби, гьебги, гьебго къагӀидаялъ гьездаго гъоркье унеб жо буго гьеб. Гьединлъидал вериги нуж гьетӀуге, жура-гъураге, цинги гьелгун роха-хинлъун, гьудуллъиялда рукӀунге гьел зулмучагӀигун. فتمسكم النار. Гьедин кигӀан дагьабниги къадаралъ нуж гьездехун гьетӀанани, гьезул гӀамал-пишаби, цинги ратӀлил кеп берцин бихьун, ислам гӀодобегӀанлъулел жалазалъун, гьезда релълъун, гьезде мугъчӀвай гьабунани, нужеде жужахӀалъул гӀазаб щвезе буго. فتمسكم النار, жужахӀалъул цӀа хъвазе буго нужеда. Дозие гьабураб гӀадин, жужахӀалъул цӀаялдалъун гӀазаб гьабизе буго нужееги. وما لكم من دون الله من أولياء. Я мунфагӀат гьабулев, кумек гьабулев, я гӀазабалдаса цӀунулев цоги чи гьечӀо нужее, цохӀого цо вати тӀадав Аллагь гурунани. Аллагьас цӀунани гурунани, я балагь-къварилъиялдаса, я унта-щокълъиялдасан, яги кумек гьабиги, цинги рахӀмат цӀоб тӀад рещтӀинги, дуниялалъул рахъалъ букӀаниги, ухравияб рахъ букӀананиги гӀатӀид гьабиги, кинаб рахъалъан кумек гьабулев чи, вали Аллагь гурев чи гьечӀо. ثم لا تنصرون, гьедин гьел зулму гьабурал гӀадамазулгун гьоркьоблъиги гьабунани, гьезулгун жувагъуялдаги вукӀанани, мисалалъе, гьекъолдухъан гӀадинав чиясда аскӀов кеп-гьоркьалъе довгун гӀодов чӀун чаялги гьекъон, квен-тӀехалда нахъа гӀодов чӀолев вугонани, досие насихӀатги гьабула гьечӀонани, гьединго дурго квералда гъоркь вугев вас вукӀаниги, вац вукӀананиги, гӀагарав чи ватананиги духъ гӀенеккулев, дуда данде вахъунарев чияс хъалиян сигарет бухӀулеблъи дуда лъани, дур тӀадаб букӀуна гъосда нагью гьабизе гъосие, нахъчӀвазе гьабугейин абун малъизе, амма нилъеда хӀал гьабун цо жо гьабизабе абун абуларо шаргӀалъ. Нилъеда тӀадаб буго амру-нагью гьаби, бажарулеб бугони квералъ, гьечӀонани кӀалалъ, гьединги кӀолеб гьечӀонани пикруялдалъун яги. Бищунго загӀипаб иман бугев чиясул амру-нагью букӀуна пикруялдалъун. Аллагь, дун рази гьечӀо гьадав чияс гьабулеб мекъаб жоялда, дуда бихьулаха дир ракӀги, кинниги дида гьадав чи мекъаб жоялдаса нахъчӀвазе кӀолев гьечӀоха, Аллагь, дуда дир загӀиплъиги бихьулайил абун, чияс абунани, гьеб буго бищунго гьитӀинаб, бищунго загӀипаб иманалъул бетӀергьанчиясул букӀунеб хасият. Гьанже гъодинго зулму гьабулев чи ккола чияхъа боцӀи-мал бахъулев, мискин-факъирасда зулму гьабулев, чияр нухал къварид гьарулев, гьединго мадугьалихъ квешав чи вукӀананиги, кинаб рахъалъан чиясда зулму гьабулев чи ватанани, гьев чиясда аскӀов досда рекъараблъун бугеб хасият хӀалтӀизе гьабизе ккола, амру-нагью букӀине ккола, тӀадаб буго гьеб букӀин. Живго мадугьаллъиги, мадугьаллъиялъул хӀакъги, мадугьал дур гьединав ватанани, доб цӀунизе кколеб къагӀидаги букӀунаха. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «والذي نفسي بيده، لا يؤدي حق الجار إلا من رحم الله». Мадугьаласул хӀакъ тӀубаларо, дир нафс кодоб бугев Аллагьас хӀагил абун гьедулев вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъеяв, «إلا من رحم الله», жинда Аллагь гурхӀарав чияс гуронани, мадугьаласул хӀакъ тӀубазего тӀубаларо. «إياكم والظلم فإنه يخرب قلوبكم». Вери нуж цӀуне зулму гьабиялдасан, гьеб зулму гьабиялъ нужер ракӀал хараб гьарула. Зулму гьаби ккола, мажгиталде вачӀарав чиясулги букӀуна зулму. АскӀов вугев чиясе ташвиш, квалквал гьабулеб бугонани, мешать гьабулеб бугонани, жиндихъаго гъодинаб аскӀов вугев чиясул гӀибадаталъе, какалъе мешать кколеб жо кколеб бугонани, вачӀинчӀого чӀей хирияб буго чиясе вачӀиналдасаги. Гьебмехалъ абуларищха тӀаде жоялъе, ражи-пер кванарав, гъодинаб жоялдалъун махӀ цараб кӀалгун вугев чи рузманалдегицин вачӀиналдасаги вачӀинчӀого лъикӀ бугел гьединав чиясе. Амма специально гъобги кванан вачӀинчӀого чӀа абураб жо гуроха. Кванан батана чияс, рожол махӀги бахъун, мажгиталде диналъул вацазе къварилъиги гьабун, дозе гӀунгутӀиги гьабун, дозул гӀибадаталъул тӀагӀамги хвезабун, вагӀза-хабаралъул гӀин-тӀамиялъул тӀагӀамги хвезабун, кӀалдиса махӀги бахъун гъове вачӀиналдасаги рузман тезе ихтияр кьолел сабабаздасан цо сабаблъун гьабун буго Аллагьас, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀалдиса квешаб махӀ бахъи сундалъун бахъун батананиги. ТӀаса инабизе рес гьечӀонаниха, лъугӀизабизе рес гьечӀонани. ГьедигӀанги кӀвар бугеб жо буго гъоб махӀ, квешаб махӀгун гӀадамазда гьоркьове вахъин. Щай, эбги зулму букӀиналъ. Чиясул балеб какалъулги, гьабулеб гӀибадаталъулги, гӀенеккараб вагӀза-хабаралъулги полностью тӀагӀам хвезабула аскӀов вугев чиясул я къаркъалаялдаса, я кӀалдисан, яги ратӀлидасан квешаб махӀ бугонани. Гьаб тӀагьарат, назафат, бацӀцӀалъи, рацӀцӀалъи цӀуни иманалъул бащалъийилан абулалда. Гьебмехалъ, гьебго зулму букӀуна чиясул, мисалалъе, рокъойги чӀужуялда аскӀовги вукӀунев вугонани чи, гьанже, мисалалъе, чӀужу ячунеб сордоялъги, бахӀарав вугеб заманалъги чияс рацӀцӀа-ракъалъи цӀунулаха, гьеб обычный жо буго, лъала чиясда цӀияб ретӀел ретӀизеги, гьебмехалъ черх чурун черх бацӀцӀад гьабизеги, цаби кӀал чурун кӀал бацӀцӀад гьабизеги лъала. Амма гъой гӀадангун ругьунлъун хадув гьасги, гьавгун ругьунлъун хадув долъги, я къаркъалаялъул махӀ рикӀкӀад гьабулей гьечӀунани, дагь гьабулей гьечӀунани, жиндаго сверухъ хӀалтӀиги гьабулей гьечӀунани, рацӀцӀа-ракъалъиги цӀунулей гьечӀунани, ругьунлъун ккун бокьу-бокьухъе ругонани, нахъасан цоги батӀияв чиясде, батӀиял гӀадамазде, цинги батӀияй чӀужугӀаданалде гьасулги долъулги внимание кьей, гьеб жо нилъ гӀайибаллъун рукӀунел руго гьеб бакӀалда. Нилъеца нилъедаго сверухъ хӀалтӀиги гьабичӀо, бокьухъе жани къотӀи хьвадун, гӀадамазда гьоркьове къотӀи яхъунаго, рацӀцӀа-ракъалъиги цӀунун вахъунаго абунаниги, бацӀцӀалъи щиб цого ругелъул бихьиналги руччабиги, гӀадамазда вихьулеб бакӀалда бацӀцӀалъи цӀунана, рокъове щвараб мехалъ, гьадинго сев гьардухъан гӀадин вукӀуна махӀ цараб ретӀелгун, къаркъалагун. Гьебги кутакалда какараб жо буго, гьебги зулму буго аскӀов вугев чиясе. Гьединго зулму букӀуна кванилъги. Мисалалъе, столалда тӀад ункъо-щуго чи нахъа гӀодов чӀараб стол букӀананиги, 10, 15, 100 чи чӀараб букӀананиги, киназего квен жаниб лъураб букӀуна цо тӀагӀел посуда, сосуд, гӀемераб жоги жанибан, хадуб щивав чиясда цебе тарелкаги лъолаха. Гьагъаб тарелка дуда цебе лъей, гьеб жоялъул магӀна ккола, гьадале гьадаб общий жоялда жанибе дуца я чед бегьуге, я квер бегьуге, я кӀал бегьуге абураб магӀна. Гьадабасаб ложкаялъ босизеги босун, дудаго цебе бугеб чӀобого тарелкала жаниги лъун, гьеб бакӀалдаса босила дуца дуего пайда. Гуронани, дубаса босун чед къазабун гьанибе, гьаниса босун кверал доре къазарун, гьанив тӀаде хӀухьел пун, доса цеса жиндиего цӀацӀан, гьанибехун цӀацӀан, гьеб жоги буго диналъул вацалазда аскӀоб бугеб зулму. Бихьиназ гьабе абе гьеб, руччабаз гьабе абе. Гьединго цадахъ хӀалтӀулеб бакӀалдаги букӀуна зулму. Мисалалъе, цо бакӀалда гвайги бан кумекалъе ахӀараб бакӀалда вачӀине бегьула гӀолохъанчи, вачӀине бегьула херавги, вачӀине бегьула сахлъи бугев, къуват бугев, гьединго загӀипав чиги жинда бажарараб жо гьабизе. Цинги цо-цо чи вугона цӀакъго-цӀакъ жиндирго къаркъалаялъул чересчур гъолъие хъулухъ гьабулев, Цинги гъоб цӀунулевилаги абун, щибниги, кигӀан кутакаб сахлъи бугонаниги, къуват бугонаниги, цо дагьабгӀаги жинда захӀмат бихьулеб жоялда квер бегьуларо гъос. Гьанже мун дур бащалъигӀан гуро гьечӀев, загӀипаб къаркъалаялъул, яги цӀикӀкӀарав чи дуда аскӀовеги вачӀун цо бакӀаб ведроялда квер бегьизе дуца танани, дурго бугеб къуваталда барахщун, гьеб жоги буго дур зулму. Гьебмехалъ кӀиго-лъабго чияс, цояб рахъ цояс, цогидаб рахъ цогияс ккун босулеб жо бугонани, цинги гъоркьа квер лъолеб хвелалги гьарун, къуват цӀикӀкӀарав сахлъи бугев чияс живго цӀунулайилаги абун, загӀипасде хӀал щвезе тола. Гьебги буго зулму, гьебго къагӀидаялъ. Цинги гьелда гурелъул букӀуна зулму, чияс, мисалалъе, ригьин гьавулеб бугонани, чӀужу ячуней йигонани, чӀужу ячунеб мехалъ абулаха, гӀалайгьиссалату вассалам аварагасул хӀадисалдагицин буго, цӀикӀкӀарав чияс гӀолохъанай гӀадан ячине бокьун, хъахӀлъараб мегеж чӀегӀераб релълъиналъ белъизе бегьуларо абун. Щай, гьадай гӀадан махсараде кквей буго гьеб. Мун гӀолохъанчийилаги тун, кӀиялго цоцазда рихьи шартӀ бугелъул, ригьин гьабизе ккараб мехалъ. Цинги рихьизе тӀадаб бугил абун, рихьизе ккараб мехалъ, вихьизе унаго чӀегӀералъ мегежги белъун, цӀияб ретӀелги тӀаде ретӀун, гӀолохъанчи гӀадин херав 60-65 сон барав чи анани, гьанже хадуй, ячун хадув жиндирго хъахӀаб мегежги къулараб мугъги бихьараб мехалъ, долда зулму ккола гъоб. Цинги жакъаги букӀун жо буго гъоб. Мисалалъе, чиясе бокьула, тӀаде чӀужу ячине бокьула, цоги ригьин гьабизе бокьула, гьанже ригьин гьабизе бокьараб мехалъ гьадай гӀадан жиндиего ячине бокьиялдалъун, дой жиндиего ячине долъ рагӀи, ячӀине рагӀи кьезе бокьун гӀемераб жо бицуна чияс. ЦӀаличӀеб гӀелмуги асда жаниб батула, гьебмехалъ гьечӀеб гӀарацги асухъ батула, налъи гьабунги долда бихьизабизе, гьебмехалъ мадугьаласухъа бачун машинаги долда бихьизабула, гӀемераб жиндирго къваригӀараб букӀине бокьараблъун бугебщинаб жо бугеблъунги бихьизе гьабун, лишь бы гьадай гӀаданалъ дуе рагӀи кьуна, кьун хадуб щибго батичӀо, я машина гуро, я гӀарац гуро, я гӀелму гуро, вакъарав, цинги бихъ-бихъараб ретӀел ретӀарав чи ватана мун. Гьеб жоги зулму буго. Наоборот, дов боксер вугищха МухӀаммад ГӀали. Гъос цо бакӀалда хъван бихьана, жиндирго хӀакъалъулъ кутакалда дуниялалдаго цӀарги тӀибитӀун, гӀарацги щун, миллионазул бетӀергьанлъунги вахъун, къадру-къиматги щун, гӀемерал руччабиги, цинги гӀадамазул вниманиеги жиндехун цӀикӀкӀиндал, гъос абун буго, лъиданиги лъалареб шагьаралдеги вилълъун, лъиданиги лъалареб бакӀалдаса гӀебеде, цохӀо дун обычный чи гӀадин хьвадулаги вукӀун, дандчӀварай гӀадан, дихъ рокьиги ккун дица гьей, дидехун дие гьей ячӀанани, ячӀун хадуб, жиндир бугощинаб бечелъиги, ресги къадру-къиматги ма абун кодо кьезе барахщуларила жив гьей гӀаданалъе. Щиб абулеб жо гъоб? Гьагъаб буго, чиясул къадру-къиматалъе гӀологи, гӀарацалъе гӀологи, досул бугеб ресалъеги, досул бугеб гӀадамазда гьоркьоб бугеб рагӀиялъе гӀологи, чӀужугӀаданалъ гъосихъ нух бахъула. Хадуб гьагъаб жо тӀаса анани, унелъул гъоб обязательно. 5 соналъ букӀа, 2 соналъ букӀа, 10, 20 соналъ букӀананиги чиясул гьагъаб къадру-къимат, гӀарац, ахиркъадги тӀаса унелъулха, чиги херлъулелъул. Гьебмехалъ доб тӀаса иналдалъун гьагъай гӀаданги гьагъабго къайдалъ нахъе уна. Гьелъ абулеб буго гъос, цохӀо дунги вокьун дие ячӀарай гӀаданалъе кьелаанила жинца жиндир бугебщинаб бечелъи. Гъо буго, махсароде кколевги ватун, гӀемерав чияс махсароде ккураб мехалъ ракӀ-ракӀалъ абураб рагӀи буго гъосул гъоб. Гьанже гьелдаго релълъараб цоги зулму букӀуна, цинги тӀаде гъоркье хьвадиялъул рахъалъан букӀуна зулму, диналъул вацасухъе гьоболлъухъ тӀадеги ун, чӀахӀиял чагӀаз абулеб рагӀи бугоха, рачӀинеги лъай, рахъинеги лъай абун. Гьоболлъухъ я вачӀунаро мун, вачӀунани нахъе инеги лъаларо. Чиясул сардил режимги хвезабун, къоялъул режимги хвезабун, хӀалтӀул режимги хвезабун, диналъул вац вуго, ас дун тӀаде ахӀана абураб гьоболлъухъ вачӀараб къоги сордоги, 5-гуги 6-гуги сагӀаталъ, эбеде бохдулги ритӀун, гъосда тӀад гӀодов чӀей, гьеб жоги буго зулму. Живго диналъул вацасухъе зияраталъ ин, гӀемерал суннатал хӀажазда бащалъулеб кири щолеб жо буго гъоб. Киниги щварабщинаб кири хвезабулеб буго. Гьанже гьебго зулму буго чияс жиндагоги жиндихъ гӀенеккарасдаги гьабулеб, гъибат-бугьтаналдалъун гьоболлъухъ вачӀарав чияс хабар байбихьанани. Аллагьасе гӀоло цоцалги рокьун кӀиго вац дандчӀванани, гьезул мунагьал чурулел абулаха. Киналниги гӀисинал мунагьал чурулел гъозул. Цинги цогиги буго, Аллагьасда гьоркьосеб кинабниги мунагь чурулел абун. Гьанже кин бугонаниги лъикӀаб мажлис лъугьуна гьагъаб жо. Мажлисил абула кӀиго чи гӀодов чӀананиги гӀодов чӀараб, диналъе гӀоло, Аллагьасе гӀоло, цоцазде рокьигун гӀодов чӀараб бакӀалда абулеб жо буго мажлисил абун. Гьанже нилъеда абуларищха, гӀилмияб мажлисалде рачӀараб мехалъ цеве вахъун чияс абула, Аллагьас гьаб мажлис букӀайги нилъер гӀемерал аза-азар квешал мажлисал чурулеб мажлислъунил абун. Гьанже чияс ракӀалда ккезе бегьула, квешаб мажлис киб букӀараб дун хьвадизе, ночной клубазейищ дун хьвадулев вукӀарав, яги цоги батӀиял къваригӀеличӀеб бакӀаздейищ дун вукӀарав, яги концертаздейищ дун хьвадулев вукӀарав, гъодинал жал ракӀалде ккезе бегьула чиясда, гуро. Гьеб жоялда абуларо, гьелда къокълъуларо гьеб мажлисил абураб жо. Квешаб мажлис буго, диналъул вацгун гӀодовги чӀун, гӀадамаздаса мун гаргади. Гьеб жо буго квешаб мажлис. Гьелда релълъараб, къваригӀел гьечӀеб, шаргӀалда данде кколареб жо бицун, релълъарухъун, Аллагь разияб гьечӀеб жоялъе дандчӀвай, гьебги буго квешаб мажлис. Гъодинал аза-азар мажлисал чурулеблъун гьабула Аллагьас гӀилмияб мажлис, гӀалимзабазул мажлис. Гьанже нилъер гьаб жакъа къоялъги букӀун жо буго гӀемерисеб диналъул вацецалазда аскӀоб тӀадегъоркье хьвадун, бицине жо щибниги батуларо нилъеда цохӀого чияр бицани гуронани. Чияр бицинчӀунани, цоцазухъги балагьун, гӀодо-мукъуркьиги чӀвар кьун хутӀула, щиб жо бицинейилан абун. Имаха, цояс суал кьола ГӀалил хӀакъалъулъ, цогияс ГӀумарил, цогияс ПатӀиматил хӀакъалъулъ, цинги уна гӀадамаздаса хабар уна, сордо дуда лъазего лъачӀого, сордо бащалъунги батула, рогьунги батула, гӀадамазул бицунаго. Гьеб жоги буго зулму. Гьанже нилъеда абичӀищха, гъов имам ШафигӀиясул шигӀру буго, жинцайила гьудуласегӀаги кьоларила жиндир гьабураблъун бугеб лъикӀаб гӀамалалъул кири, тушманасе ишила жинца эб кьолеб. Гъолъул магӀна ккола, дица, мисалалъе, къаси гьаб бакӀалда чияда нахъаса рагӀи бицанани, дица бараб какалъулги, дица кьураб садакъаялъулги, дица бицараб берцинаб рагӀиялъулги, дун гьимараб гьимиялъулги кири, дица нахъаса рагӀи бицарав, гъибат гьабурав чиясе ма абун кьола нилъеца. АскӀов вугев гьудуласегицин кьоларила жинца лъикӀаб гӀамал, абулеб буго имам ШафигӀияс, щай, гьудуласдаса нахъаса жо бицунарила жинца. Жинца лъикӀаб гӀамал кьоларила абураб жо гьагъаб ккола. Тушманасейищила эб кьолеб, гьудуласегӀаги кьолареб жо. Гьелъул магӀна ккола, тушман вугонаниги гьесда нахъасаги бицунарила, гьудуласдаса нахъаса рагӀи бицунгутӀи гьадинго сижуйила жинца, тушманасда нахъасан бицунарила щибниги жо, щайгурелъул дица гьабураб лъикӀаб гӀамал дихъа бахъун Аллагьас досие кьолеб бугелъул, тушманасе лъикӀлъийищила жинца гьабилеб, гьабуларила. Кисадай, кидалдай тушманасе зарал ккела, гьесие къварилъи ккела, гьесие гӀунгутӀи ккела, балагь рещтӀина, унтила абураб пикру букӀунелъулха чиясул нафсанияб жанисеб рахъалъул. Додинаб пикруялдалъун вукӀун вугеб хӀалалъ, дурго гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамал досие битӀи гьеб жо чиясул ахӀмакълъи гьечӀищ? Доги чӀун тушман вуго, вокьуларев чи вуго, досда нахъаса бицунеб буго бугебги гьечӀебги, гьабурабги гьабичӀебги, гьеб жо ккола дуцаго гӀемераб къо бихьун рорчӀарал сардалги, гӀемераб къо бихьун къечон вакъун ккураб кӀалги, гӀемераб къо бихьун макьуги тун хьвадараб какдеги, захӀматги барчун вачӀарав дарсалги, гӀилмиял мажлисалги, гьаб бакӀалда гӀодов чӀейги гьаб кинабниги жоялъул кири, вокьуларев чийилаги абун дунца нахъаса гьабураб букӀа гъоб, гьабичӀеб букӀа, тушманасе кьолеб буго майил абун. Нилъеда ккола нилъеца гьабулеблъун бугеб гӀамал къиямасеб къоялъ лъикӀал цӀадирабазда букӀине буго, батизе буго, лъикӀаб гӀамалги гӀемер гьабуна дица, квешаб гӀамалдасан тавбуги гьабунайил абураб пикру букӀуна чиясда жаниб. Гьеб жо буго мекъаб пикру. Щайгурелъул, гъибаталдасаги цӀуничӀунани, бугьтаналдасаги цӀуничӀунани, мацӀалдасаги цӀуничӀунани, суалан пикру квеш гьабиялдасаги цӀуничӀунани, гьагъаб дуца гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамал, гьадав, дуца жиндир хӀакъалъулъ пикру квеш гьабуравги, нахъаса кӀалъаравги, бугьтан гьабуравги, мацӀал гьаруравги чиясе майил абун, упаковкал жанигилъун къачӀазе къачӀан, тӀад тӀугьдулги ран кьолеб буго дуца дурго лъикӀабщинаб гӀамал. Цинги дове Аллагьас аскӀове вачӀараб къоялъ чӀобогояв чи ватилаха. Меха гьудусдехун ракӀ хобав, гьасдехун пикру квешав, гьадасда нахъаса хӀасад бугев, цинги унтараб, хвараб ракӀгун вачӀанани, рухӀ бахъараб къоялъ хабалъе Аллагьасда дандчӀвазе, яги къиямасеб къоялъ вачӀанани, гьеле анкьабго хвараб заман. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Доб къоялъ я лъимал-хъизамаз, я боцӀи-малалъ бугеб бечелъиялъ, хӀакимлъиялъ, гьудул-гьалмагълъиялъ кумек гьабизе гьечӀо, цохӀого цо сах-саламатаб, унтичӀеб, мадараб ракӀгун вачӀарав чиясе гьеб ракӀалъ гурунани, къиямасеб къоялъ мунфагӀат гьабизе гьечӀо, яги хвараб къоялъ батӀалъи гьечӀо. Доб къойил абураб жо ккола Аллагьасда дандчӀвазе араб къо. Гьанже чиясул жакъа нилъго нилъеда тӀадго ургъеха, чам чиясехун хӀасад бугеб. Гьудусул гӀадинаб мина бокьун буго, гьасул гӀадинаб гӀарац бокьун буго, гьагъав цоясул гӀадинаб машина, дов цоясул гӀадинаб чӀужу, кинабниги нилъер чиясе бугеб хӀасад ургъеха. Гьединго суалданил абула пикру квеш гьаби. Дуда 99% лъалеб жоги, 99,9% лъалеб бугонаниги, гьеб жоялда абула заннуил абун шаргӀалъ, пикруил абула гъолда. Гьагъаб пикру абулеб буго Аллагьас: «اجتنبوا كثيرا من الظن», гӀемерисеб гьеб пикруялдаса нуж рикӀкӀалъе. РакӀалде бачӀунани, пикру квешлъанани, гьабун батилан ракӀалде кканани, 99% дуда лъалеб бугонаниги, гьеб жо нахъе хъамила, рекӀелъа хъамичӀунани, гьелъул жавабият, жавабчилъи тӀаде бачӀине буго духъе, дудаса цӀехезе буго. Щай дуца гьеб ракӀалде бачӀараб дудаго якъинго лъалареб, пикруял тӀадги хӀалтӀун, гьасиеги досиеги бицун, дов чиясда тӀад бугищ гьечӀищали лъалареб ярлыкги чӀван вукӀарав. Дуда иш лъалеб, дур бетӀергьанасда иш лъалеб, гьадаса жаниб бугеб, лъун бугеб мунагьги, дос гьабурабги, гьабичӀебги, кинабниги жо досда жаниб бугеб такъваги, Аллагьасдаса хӀинкъи дуда иш лъалеб, дур бетӀергьанасда иш. БетӀергьан Аллагьасул шаъну, досул функция нилъеца хӀалтӀизабизе лъугьанани, Аллагьас нилъ реккичӀого толаро. Нилъер мугъ беккола Аллагьас. Гьединго чияс жиндаго гьабулеб зулму буго чӀухӀи. Чиясда тӀад чӀухӀулев вугонани, мискъалу зарра гӀадинаб гьитӀинаб цо мугь гӀадинабниги чӀухӀи рекӀелъ бугев чи жужахӀалъул цӀадаве инчӀого хутӀуларо абулеб бугелъулха, цӀаялъ вухӀизе вугила, гьесул чӀухӀи бухӀун бахъинегӀан цӀаялъ вухӀизе вугев чи вуго гьев къиямасеб къоялъ. Цинги гьитӀинабсеб чӀухӀи бугев чи алжаналде лъугьунарил абулеб буго. Цинги алжан, алжан абун беразда цебе батӀи-батӀиял нигӀматалги ккун, гьаб дуниялалъул рокъов гьабулеблъун бугеб лъикӀаб гӀамал, гьеб гӀамалалъул щибниги пайда бахъизе хъинечӀо чиясе чӀухӀи рекӀелъ бугонани. Дов МугӀавият асхӀаб вукӀанаха, радияллагьу гӀангьу, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосухъе дов рикӀкӀадасан цо ханзабазул чи вачӀун вуго, жинца дуе исламалъул нухда Аллагьасе гӀоло цо пуланаб бакӀалда ракь бихьизабулеб бугин, гьадаб ракь жинца бихьизабизе жинда цадахъ чи витӀейил дов жиндир ватӀаналдейилавун. Аварагас дов МугӀавият витӀулев вугоха, гӀалайгьиссалату вассаламас. Цинги МугӀавиятги цадахъ вачун унаго дов ханзабазул чи жиндирго вараниялдаги вахун, берцинго чӀухӀараб рекӀиналъ рекӀун цеве-цеве ине вукӀинарищха салул авлахъалдаса гӀебеде? Цинги цадахъ вугев МугӀавиятида тӀад хьиталгицин рукӀун гьечӀоха, бухӀараб салул авлахъалдаса гӀебеде чияс бигьайищха букӀинеб хӀатӀида гӀицӀго ине? Дос абун буго, бегьулелъун батани мунги вараниялда рекӀун вугелъул, дуда тӀад ругел хьитал гӀаги щай дихъе кьоларел? Дос абун буго, живила мун гӀадинасухъе хьитал кьолел ханзабаздасан гьечӀойила. Цинги гъоб бакӀалда ахиркъадги гьадав чиясул кӀиго-лъабго жо требовать гьабунаниги, гьарананиги МугӀавиятица щибго жо кьун гьечӀо гъосухъе. Гъос абун буго ахиралда гьадав ханзабазул чияс, мун гӀадинасе гӀелила дир вараниялъул рагӀдукьан хьвади. Дир вараниялъул рагӀадалда хӀетӀеги чӀун вилълъа мун дие цадахъила абун тун вуго. ТӀоцебе гъос абураб буго гъосде, дун дуда аскӀов рекӀинавила абун. РекӀинавиларил абун вуго, дун ханзабаздасан вуго, мун гӀадинав чи рекӀинавуларо. Хьитал кьейил абун вуха, хьиталги кьун гьечӀо. Цинги гъодинаб чӀухӀи чиясул бугонани жакъа, диналъул вац-яцалаздехун чӀухӀи бугонани, гьудосул мина, рукъ гьитӀинаб буго, гьасул жаниб мебель квешаб буго, гьудосул кӀалтӀа бакӀ къачӀан гьечӀо, цинги гьасул машина квешаб бугойил абураб жоялдалъун кинавниги чияс къадру-къимат чиясе гьелдалъун борцунеб бугонани, гьев буго чиясул полностью ракӀ хварав чи вуго гьев. Гьев вуго гъов, жиндир, «Илла ман аталлагьа бикъалбин салим» абидалха, салимаб ракӀ гьечӀев чи вуго гъов. Къиямасеб къоялъ вукӀаниги, рухӀ бахъараб къоялъ вукӀаниги, Аллагьасде дандчӀвараб къоялъ, капкил пайда гьечӀо дос гьабураб гӀамалалъулги, бараб какалъулги, цоги жоялъулги, щай ракӀ хварав чи вуго гъов. Унтун буго, лъабго батӀияб хӀал букӀунел ракӀалда тӀад, цояб букӀуна хвараб ракӀ, къачӀазе ресго гьечӀеб. Абу Жагьал гӀадинабха, къачӀазе шансго гьечӀеб жо буго гъоб. Аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъов Аллагьас абунги букӀана Абу Жагьал битӀараб нухде вачӀине гьечӀил абун. Гьединго нилъер заманалдаги рукӀуна, чамги чи мунафикъзабазул цӀун бугелъул дуниял. Цинги гъодинал ракӀ хварал чи дагь рукӀунаро жакъаги. БитӀараб нухде совсемго вачӀинего вачӀунарев. Мисалалъе, бусурманчи хӀисабалда как-кӀалалда тӀад чӀарав чи дуниявияб, магӀишатияб рахъалъан цо разногласиеги ккун, дагӀбаги ккун, дибирасухъе вачун вачӀиндал, дибирас абурабги, дибирас тӀохьодасан гьабураб хӀукмуги гьагъав чиясе совсем категорически къваригӀунго батуларо. Щай гьадасул ракӀ хвар букӀиналъ. Гьанже дуца дов щиб досда бицананиги, щиб жо досие гьабунаниги, цоги бокьараб дагӀба-ккараб бакӀ букӀа, ригьиналъуб букӀа, цоги рахъалъан букӀа, дов чиясда жанибе унаро гъоб. Гьев вуго ракӀ хварав чи. Мисалалъе, чияс цидакье чӀужуялда цӀар тӀамула. ТӀубан кинабниги рахъалъан лъабаго цӀарги тӀамун, цинги хадуб досда абула: «Ле, гьудуласул чи, дур чӀужуялда цӀарги ккун буго, гьанже дандвуссине дуеги бегьуларо, гьеб бакӀалда гьабулеб нухги гьадинабги гьадинабги букӀуна, щай дуца шаргӀалъул нух кколарев, мунги бусурманчи вугелъулил?» абураб мехалъ, гъов чиясул гьагъаб жо гьабураб насихӀат тӀаде къабул гьабулеб бакӀалде тӀаде полностью нуцӀа къан бугуна. Гьев чи вуго ракӀалде тӀаде нух гьечӀеб хвараб ракӀалъул бетӀергьан. Жиндиего бокьухъе, жужахӀалъул цӀаялъ вухӀананиги, ответственный чи жив вуго, дица кьела жавабил абунги абун, бокьараб жоялъ жавабги кьун, гьагъаб хӀарамлъиги гьабун чӀола чи. Пуланав чи вачӀун вуго цо бакълъухъа кӀудиясухъе, къуддиса сирругьу, цо атеист вукӀун вугоха, коммунист. Хвалда рухӀги бан, хвалил унтуца бусада вугев чиясда аскӀовеги вачӀун, гьас досде абун буха, гьанжеги цо шагьадатги цӀи гьабун, тавбуялде щай вуссунарев, хвалил унтуцаги унтун вугелъул, аб дуниялги дагьаб жо буго, нахъа захӀматаб къоги буго, бегьулелъун батани тавбу гьабейилан абун. Дос данде щибил абун бугеб? Дудайищила ккун бугеб, жакъа хвезехъин вугилаги абун, дун дур Аллагьасукьа хӀинкъун вугил абунищила дуда ракӀалде ккун бугеб? Гьале гьадигӀан нацӀалъукьан хӀинкъуларил дун дур Аллагьасукьайилан абун буго гъос. Гьанже гьав чи кутакалда довги хун вуго, жиндирго хвелалъ ун вуго гъовги, вачӀун вуго кӀудиясухъе, кутакалда гӀажаиблъун, хӀайранлъун бицун буго ас, гьабги-гьабги кканил гьадав чиясул къвакӀи бихьараб мехалъил абун. Абун буго гъосие жавабалъе: дуда лъалищ, щай дос додин абураб? Щайгурелъул досда Аллагь лъаларого вукӀиналъ абураб жо буго гъос гъоб. Аллагьги, Аллагьасул къуватги, гучги, досул кӀодолъиги, щибниги жо лъаларого вукӀиналъ абураб жо буго, лъалареб жоялдаса чи хӀинкъуларо. ХӀакъикъаталда Аллагь лъалев чи дов вукӀарав анани, гьагъаб бакӀалда, дуде абураб квешаб рагӀи абулеб бакӀалда, Аллагьасаса хӀинкъун хвахине вилълъизе вукӀанила гъов абун буго гъосда. Гьеле гьединаб букӀуна чиясул Аллагьасаса хӀинкъиги, хӀинкъунгутӀиги. Жакъа бокьараб шаргӀияб суалги борхун, гьанже шаргӀалда данде кколареб жоги гьабун чи чӀун вугеб мехалъ, нет, дие бокьараб гурун дица гьабиларо, гьадинабги-гьадинабги нух батила яги буго абуна, кисалиго рагӀана, интернеталдаса цӀалана, ютубалда бихьана абураб жо, Агъалда нахъги вилълъун жиндие бокьухъе, бокьухъе гъобги рекъезабун чӀолев вуго, хӀарамаб жоги гьабун. Гьеб жо буго дов Аллагь лъангутӀи, Аллагьасул гучги, къуватги, досул шаргӀги, досул хӀукмуги, амру-нагьиги лъангутӀи буго гъоб. Лъалеб букӀаранани, гьадавго чиясде кӀудияс абуралда релълъараб жо гьабизе букӀана гьас, хӀарамаб жо гьабизегӀан. Гьанже гьебги буго чияс жиндагоги, жинда сверухъ ругездаги зулму гьаби. ГӀемерал рукӀуна зулму, бищунго, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Нужер кинавниги чи вуго вехь, кинавниги чи жиндаго цебе бугеб жоялъул жавабияв чиги вуго. РагӀияталъул жавабияв чи вуго. РагӀиятил абулаха, лъимал-хъизан букӀананиги, вац-яцал рукӀананиги гьас жаваб кьезе кколебщинаб жо. Мисалалъе, имам вехь вуго жамагӀаталъул, гъосул рагӀият ккола гъоб жамагӀат. Гьаб бакӀалда жаниб лъугьунебщинаб жо, ригьин биххи гӀадинаб букӀананиги, цогидал, цинги разногласия рукӀананиги, ракьалда тӀаса рукӀа, гьадинго бытовой букӀа, бокьараб дагӀи-рагӀи ккананиги, чӀвай-хъвай ккананиги, жо бикъи цӀогь ккананиги, чияс мунагь гьабунаниги, как тананиги, кӀал тананиги, закат-сахӀ тананиги, гьадав имамас кьезе ккола гьадасул жаваб. Кинаб къадаралъ? Гьав имамас гьабурабги гьабичӀебги хӀалтӀиялъул по процентном отношениям кьезе ккола жаваб. Гьанже чияс тӀадаб жо бицунебги гьечӀунани, гьабулебги гьечӀунани, мажгиталдаса цеве вахъун закат-сахӀалъулги гъос бицунеб гьечӀо, как-кӀалалъулги бицунеб гьечӀо, цоцазда гьоркьоб вацлъи цӀуниялъулги бицунеб гьечӀо, лъимал-хъизан хьихьиялъул, эбел-инсул адаб гьабиялъул бицунеб гьечӀо. Цинги гӀодовги вукӀун, тӀадеги вахъун, цо кьо-кьо ракӀалде щвараб какде нахъе хьвадун чӀун вуго чи. Гьебмехалъ гьав чиясе тӀаде бачӀуна доб росулъ, гьас бицараблъун бугеб вагӀза къабул гьабизе, доб рагӀизе рес букӀаравщинав чияс гьабураб мунагьалъул гьагъабго 100% гьагъаб мунагьалъул бетӀергьанчи гьав жуго гьавги лъугьуна. Къиямасеб къоялъ гьасас требовать гьабизе буго. Васас абуларищха, эмен вихьизавизе вуго, гьас дида малъичӀо как базе, гьас дие лъикӀаб тарбия кьечӀо, кӀал кквейин абичӀо, гьабги-гьабги лъикӀабги малъичӀо, квешабги малъичӀойил абун, инсуде битӀулила къиямасеб къоялъ килищ, эмен лъугьунила гӀайибавлъун. Гьебго къагӀидаялъ жамагӀаталда жанисан чияс килищ битӀизе буго, гьадас дида гьабги-гьабги бицинчӀо, малъичӀо, дида лъалеб букӀинчӀо, ургъичӀо абун, гӀемерал батӀи-батӀиял гӀиллабиги рачун жинда тӀасан гӀайиб-гӀузру хъущтӀизабизе буго гъос. Гьединго чӀужуялъ росасдеги битӀизе буго килищ. Росасда бажаризе ккола рокъойги чӀужуялъул ретӀулеб ратӀлил букӀаниги, къотӀие хъунеб мехалъ гьабулеб махӀалъул рахъалъ букӀананиги, тӀадбахунеб краскаялъул букӀананиги, цогидал щиб жо бугонаниги, гьагъаб рахъалъан шаргӀалда кӀвараб хӀалалъ, шаргӀалда рекъараб къагӀидаялъ дой къотӀие унеб хӀал букӀинабизе росасда бажаризе ккола. Цо къоялда жаниб гуребха, цо сагӀаталда жаниги гуреб. Дибирас добаса къватӀибе бицана, гьабги-гьабги хӀарамаб буго, чӀужуялъул жаваб кьезе бихьинчиясда бажаризеги ккола, дун вуго бихьинчиги, дица жавабги кьола, гьабги-гьабги дуца гьабе, гьабичӀони дица мун я нахъе йиччала, я кьабила, я юхилал абун чӀужуялда абун гуребха. Щибниги жо цо къоялда жанибги, цо сагӀатида жанибги букӀунаро. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагасухъе ислам къабул гьабизе бокьун ягьудалги, христианалги, гьудулги гьалги рачӀун рукӀана, гъоз абулеб букӀана, нижее бокьун гьечӀо рогьалил как базейилан абулаан цояз, яги боголил как базе, яги кӀиябго базе. Нижее бокьун гьечӀо закат бахъизе, гьудо бокьун гьечӀо, гьаб бокьун гьечӀойилан абулаан гъоз. Бугониги хутӀараб жо гьабун гӀолеб батанани, нижеца ислам къабул гьабила. Аварагас гъозде абулеб бугечӀо, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедин данде кколаро. Нужеца гьаб кинабго жо тӀобачӀого нуж бусурбабилъун рукӀунаро, гьеб жо тӀаде босичӀунани дандеги кколаро, нужги нахъе айилан абулеб бугечӀо. ЛъикӀ буго, нужеца главное жо исламги къабул гьабе, исламалъул нужедаго бажарараб къагӀидаялъ какде нахъеги хьваде, какалги рай, цинги хадуб нилъ балагьила. Гьанже доз къабул гьабулеб букӀана исламги, жидедаго бажарараб жоги гьабулеб букӀана, цинги доб дагь-дагь ккун тӀинкӀулеб жо букӀунелъулха иман. ЦинтӀаго гелалъ жанибе тӀун ракӀ цӀолеб жо иман букӀунаро. Цинги бусурбабазул хьвада-чӀвадиги бихьун, гъозул жамагӀаталде хьвадиги бихьун, дозул садакъа-хайратги, цоцазда гьоркьоб бугеб ухуват-вацлъиги бихьун, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, дагьаб жо жанибе, дагь-дагьккун тӀинкӀараб иманалъул хӀасилалда Рогьалил каки доз бана, боголилги бана, закатги кьуна, камилал бусурбабиги лъугьана, камилал тухумги дозаса нахъе лъугьана. Цинги щиб ккаралъул? Гьебго къагӀида буго рокъой чӀужуги, цо къоялъ гьаб цояб гьабичӀого тани бокьилаха абун, меха гукка щущун, меха цоги къоялъ, цоги жоялдехун килищ битӀун, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, цо-цо процент щибаб моцӀида жаниб цо нухалъ аги, анкьида жаниб цо нухалъ аги, дагьлъизабизе бажарулеб бугонани, дой чӀужуялъ Аллагьасе бокьулареб, Аллагьас гьабугин абураб жо гьаби, дагьлъизе гьабулеб бугонани, толеб бугонани, гьеле гьеб жо буго росас росли гьаби. Цо къоял жаниб революция бахъи, гьелда абуларо росли гьабилавун. ГӀемерисеб гъодин цо къоялда жанибги, цо сагӀатида жанибги жиндие бокьухъе рокъо жаниб хӀукму билълъанхъинабизе лъугьарав чи, гьесул я ригьин биххула, я цоги питна ккола, яги гьасда доб жо бажаруларо, нервабиги хун, ахӀдезеги ккун, доб жоги чӀалгӀун, букӀухъе добги тола, цинги жиндирго я дуниял гури, ахират гури жоялде вуссун хутӀулаго. Гьебги чияс жиндагоги чӀужуялдаги зулму гьаби. Лъималги цинги гъура гьитӀинаб къоялдаса нахъе гъозда эмен щив чияли бихьизавизе бажаризе ккола. ГьитӀинал руго, загӀипал руго, гӀакълу гьечӀел руго ил абун, нилъеца кодобе нусги кьун яги спичкалъул чӀакъали кодобе кьун цӀа бакизе гъол толаро гури. Гьагъабго жо буго рухӀияб рахъги. Нилъеца рокъове вачӀун кӀиго-лъабго сон барав вас рокъов вугев чи, жакъа гӀемерисеб бихьулеб дандчӀвалеб жо буго, тӀаде гьудул-гьалмагъ гьобол вачӀараб мехалъ, гьагъав тӀаде вачӀарав чиясда зарги гьагъав гьитӀинав чияс бала, малги гъос бала, гъосе тӀадеги вахуна, гъосда жоги речӀчӀула гъос, гъосе дандеги кӀалъала гъов, цинги велъанхъулев эменги вукӀуна. Гьелдасаги сурукъаб жо исламалда жаниб киданиги гьечӀо. ТӀаде вачӀаравги гъов кигӀан гьитӀинав вугониги гъоса лъазе ккола, живго эмен вукӀинги гъов васаса лъазабизе ккола. Меха гъос цо мекъаб жо гьабунани, гӀодо-мукърукь ав эмен речӀчӀулеблъи лъазе ккола лъимералда. ЛъачӀунани кӀудияв гӀумру, тем более гъос эмен хӀазе гьечӀо. Гьелда релълъараб букӀуна щибаб тарбияги, гьелда релълъараб букӀуна хасго дой чӀужу ячараб къоялъ, чӀужуялъ росасул хӀал бихьулила, ячараб къоялъги, ригьин гьабураб къоялъ, данделъараб къоялъги, лъимер гьабураб къоялъги, херлъараб къоялъги. Гьанже херлъиялда релълъун букӀинаха унтараб мехалъгиха. Гьел къояз байбихьулила гъоз хӀалбихьизе. Ячараб мехалда кин хӀалбихьулеб? Досул тамахлъи, къвакӀи цӀазе, цӀадирабазда лъезе байбихьула гъолъ. Кив гъов къвакӀарав вугев, кив тамахав вугев, кинаб жо дос тӀасан гъоркьан биччан толеб бугеб, сунде гъос внимание кьолеб бугеб, кинабниги жого борцун, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, гъос цо-цониги жо кӀарчанлъун мугьмалго тӀаса гъоркье биччан толеб бугонани, гьагъаб бакӀал тӀад хӀалтӀизеги гъо чӀужу, цинги ругьунлъун ккун гъос уже ругьунаб жо гӀадин живго тезе буго. КигӀан шаргӀалда данде кколареб, жиндиего данде кколареб жо бугониги. Лъимер гьабураб мехалъги, же дуниго лъимер гьабизе бугонанигиха, лъимер гьабизе йигейги дуниго, гьабурайги дуниго, лъимералде юсараб мехалъ дуе хъулухъ гьабизе бажарулечӀо, гьаб гӀодулеб буго, гьаб ма дуца хьихье, дие къваригӀун гьечӀо, дурго лъимал, гьагъаб жо байбихьула чӀужуялъ. Гьебги буго дур хӀалбихьулеб. Гьеб бакӀалдаги къвакӀун чӀанани, уже дальшеги дуй, дальше бигьай букӀуна. Херлъараб, унтараб мехалъги, гӀемерисел руччабазул гӀамал-хасият букӀуна, бугеб жоялда тӀаде гъодигӀанаб процент гьечӀебги лъола гъоз. Мисалалъе, килищ унтанани, гъоз тӀубараб гъеж ккола. Чехь унтанани, бетӀергун цадахъ ккола гъоб чехь. Гьелда релълъараб букӀуна гъозул, цоги 50% унтараб мехалъ, 100% унтараллъун хӀала гъоз. Херлъизе байбихьараб мехалъги, херлъиги букӀуна гъозул гьагъабго къагӀидаялъ. Дун загӀифлъун йиго, херлъун йиго, гьанже дихъ балагье, дида мун гурхӀуларищ, дуцаго гьабе, мун къуватав вуго, мун бихьинчи вуго абурал жалги рицун, гьениги гъоркье рехула. Гьедин гъоз малъу-малъухъе чӀанани, гьеле гъоб, гӀазаналлагьил абискилаха. ШаргӀалъулъ витӀун чӀарав чиясул мисал. Жи, хӀукамаазул цояс бицунеб буго, инсанасул шаргӀияб ритӀухълъиялъул гӀаламат бугила, жив мегӀер гӀадин, ай, гьелда релълъун вукӀин. Бахъун чӀараб къвакӀараб мегӀер, цӀад баниги, гьури бахъаниги, ТӀупан тӀунаниги, гӀазу баниги, цӀер бананиги, мегӀералъе щиб лъугьунеб? Щибниги лъугьунаро, бугеб бакӀал чӀун букӀуна. Инсанасул шаргӀияб ритӀухълъи гьеле гьеб мегӀералъул мисал бугила. Гьеб мегӀералъул буго, абулеб буго хӀукамаазул цояс, ункъо гӀаламат бугила доб мегӀералъул. БагӀариялъ биине гьабуларила мегӀер. Квачаялъ цӀорозеги гьабуларила гъоб. КигӀан цӀакъ цӀадал ран иххал рахъананиги, лъарал щвананиги, чвахун, биххун, хъамунги унарила гъоб. Цинги кигӀан кутакаб гьури бахъаниги, доб тӀада гьаб жо хъамулеб гӀадин, хъамунги унаро доб. Гьеле гьелда релълъараб букӀин кколила, ражул абулаха бихьинчи. رجال لا تلهيهم تجارة. Рижал абураб жо Къуръаналда жани цо саламатго бакӀалда рехси гьабураб жо буго. Каждый гъоб рижал бихьинал абураб бакӀал нахъа цо къвакӀараб гӀамал-хасияталъул бетӀергьабаздехун гьабураб сифат буго Аллагьас гъоб. Гьеле гьединал рижалаздасан рукӀине ккола нилъ. МегӀер гӀадинав шаргӀалда данде кколареб жо гъоба сон гьабураб лъимералъ гьабунаниги, гьеб бакӀалда къвакӀичиясул букӀине ккола. Меха чӀужуялъ гьабуниги букӀине ккола, эбел-инсуца гьабунаниги букӀине кколелъулха шаргӀалдасан къватӀиве вахъунареб къагӀидаялъ къвакӀи букӀине ккола чиясул. Дин исламалъул хӀакъикъаталда ритӀухъав чиясул мисал буго, гьеле гьеб ункъавго мисал бачанаха мегӀералъе, гьеб мегӀералъул мисал буго. Цо пуланав чияс жинди гьабураб лъикӀлъиялъ хӀакъикъияв ритӀухълъи цӀунарев чи вачунаро хӀакъаб гуреб рахъалдехун гьетӀиялде. Гьебги нилъеца гъоб бицин гьабичӀого хутӀараб жо буго. Мисалалъе, мунги дур диналъул вацги вуго, гьоркьор-гьоркьор рихьизеги рихьула, ратизеги ратула, квер бачун, саламу гӀалайкум, гӀалайкум саламалда рукӀуна. Цо къоялъ вачӀун дос дуе кьунани цо пуланаб къадар гӀарцул букӀананиги, яги дуе рокъобе мебель бачӀунаниги дос, яги телевизор лъунаниги, дов чиясдехун нилъер отношение лъикӀлъула, гьев автоматически букӀун жо буго, гьеб гӀадатияб жо буго. Досдехун обращение нилъер хисула. Досул кверги кӀиябго квералъ бачуна, щиб хӀал бугилиги гьикъула, тӀаде-гъоркьеги хьвадула. Амма дуе рокъоб босараб телевизоралъе гӀологи, мебелалъе гӀологи, дуе кьураб гӀарцуе гӀоло, машиналъе гӀоло батӀалъи гьечӀо, цо Аллагьас бижараб цо къоялъ гьадав чияс мунагь гьабулеб бихьанани, асул бераз цебе бачӀине буго дос гьабураб лъикӀлъи, гьанже дие лъикӀлъи гьабурав чи вуго абураб жоялъ мун ккунани, мун хӀакъикъияв бусурманчи гьечӀо. Досе гьабулеб насихӀат, гьанже заралги рукъун тӀаде ин гуребха. Досе гьабулеб насихӀат букӀине: я дир диналъул вац, гьеб жо шаргӀалда данде кколаро. КигӀан мун дида аскӀов лъикӀлъи гьабурав чи вугонаниги, щив чи мун ватананиги, Аллагьасул шаргӀалда данде кколареб хӀарамаб жо дуца гьабулеб букӀун бугеб хӀалалъ дирги дурги вацлъи лъикӀ букӀине гьечӀо. Бегьулелъун батанани, те гьеб жойил абун, гьединаб хабар бицинчӀо, гьелда релълъараб гӀаги бицун, гьелдасе тамах бицаниги, къвакӀар бицаниги, ситуациялъухъ балагьун, чиясда кӀалъазе кӀвей, гьеле гьеб буго цо мегӀералъул мисал. Гьанже заманалъул боцӀимал хериял, гьеб боцӀималда хадур лъугьарал, гьезда релълъарал гӀадамал гьединал абунани, гъодинаб жоялъ гуккула гъол. Пуланав хӀакимчи вукӀин вегьула хӀукуматалъул хӀалтӀуда хӀалтӀулев, цо къоялъ мун досухъе тӀаде-гъоркье кколев вугонани, документазул хӀакъалъулъ букӀаниги, цоги жо решать гьабизе букӀун, дос дуе кумек гьавулев вуго. Гьанже гьадав чияс гьаб дуниял кӀалагъоркье гьавулеб бугонаниги, Аллагьасул шаргӀ хвезе гьабун, гӀодове бан тӀад кӀанцӀулев вугонаниги, дуе хӀажатав, дуе къоригӀулев дур, мун тӀаде обращаться гьавидал дуе, дур хӀажат тӀубалев чи дов вугонани, берал къанщизе руго дуца досде, дос щиб жо гьабунаниги. Гьеле гьев чиги хӀакъикъияв бусурманчи гьечӀо. Рижалаздасан гьечӀо гьев. Гьев вуго гьури-пуралъе пун унев чи, хъамун унев чи. Гьанже кӀиабилеб хӀакъикъияв мустакъим. Ай, ритӀухъав чи. Гьев ритӀухъав чи вачунаро, пуланав чияс жиндие гьабураб квешлъи-заралалъ данде хӀакъаб гуреб рагӀи абиялде. Бугебги гьечӀебги абун, гьесда бугьтанлъиялде, гъибат гьабиялдеги вачунаро. Гьанже букӀине бегьула цо гьадинаб ситуация букӀине бегьула. Мун дурго чӀужуги нахъе, чӀужугун ватӀалъарав чи вуго мун. Гьанже дуца чӀужу нахъе йитӀарав чиясул гӀагарав чи, эмен вукӀа гъов, вац вукӀа, Гьанже дов чи обиженный вукӀинарищха дуде, цин бахъун вукӀунаха гъов, дуца жудур яс нахъе йитӀунил абун. Пуланаб къоялъ шаргӀалъул хӀукмуялда гьоркьове кканани, шаргӀалъул вопрос решать гьабизе кканани, яги цоги бокьараб ситуациялде Аллагьасул диналда жаниб амру-нагьи гьабизе ккараб бакӀалда, яги дурги цоги чиясулги гьоркьоб дагӀиб ккун бугонани, жиндир яс нахъе йитӀарав чи вуго гьагъав абун, гьадав чияс кквезе буго дур дагӀбадуласул рахъ. Дур дагӀбадуласул рахъ ккола дос. Гьедин ккогейилан абулеб буго нилъеда. Дуца аскӀоб зарал гьабун батанани, дуда аскӀоб зарал гьабун батанани, гьеб заралалъе гӀоло хӀакъаб нух киб бугеб, ритӀухъаб бакӀ киб бугебали балагьичӀого, дие зарал гьабурав чи вукӀиналдалъун автоматически гьадав чи гӀайибавлъун лъугьуна, щиб ситуациялда гьадав ккананиги. Гьединги лъугьунгейила, букӀунгейила, хӀакъикъияв мустакъим шаргӀалда битӀун чӀарав чи, жинда аскӀоб гьабураб гьитӀинаб букӀаниги, кӀудияб букӀаниги заралалъе гӀоло, шаргӀалъул нухдасан таруларила. КигӀан кӀудияв дур вас, вац чӀварав чи вугонаниги, шаргӀалъул вопросалда гьоркьове кканани, хӀукмуялда гьоркьове кканани, битӀараб нух кквезе бажаризе ккола. Гьав дур вац чӀварав чи битӀарав вугонани дагӀба-къецалъулъ, гьав чи битӀарав вуго вацила абун абизе бажаризе кколила дуда. Лъабабилеб, мустакъим жиндир гьава-нафсалъ ва жаниб бугеб шайтӀаналъ букӀананиги, гьава-нафсалъ букӀананиги вачунаро ТӀадегӀанав Аллагьасул амру-нагью теялде. ШаргӀалда битӀун чӀарав чи, гьаб жаниб бугеб рагъаризе гьарулеб нафсалъ яги шайтӀаналъ рачунаро амру-нагью теялде. РитӀухълъи щиб хӀалалъулъ зарал-хайиралъухъ балагьичӀого чияс цӀунула. Гьанже букӀине бегьулаха, мисалалъе, пуланав чияс жиндирго даран-базар гьабулеб буго. Даран-базарги гьабун, лъагӀалил ахиралда год, лъагӀелги сверун, закат бахъизе тӀадаб бугоха чиясул букӀине кколеб нисаб къадаралде бахун батанани, досул доб даран-базар. Гьанже Аллагьасул амру буго гьеб, закат бахъейилан абураб. ЛъагӀелги сверана, закатги тӀалъана, хӀисаб-суалги гьабуна, цо 20-25 азар гъурущ кьезе кколеб батана. ЦӀикӀкӀун бихьана гьасда гьаб гьанже. Дуе дур даран-базаралъе кигӀан гьагъаб жоялъ убытка ккезе батананиги, дуе мукъсанлъиялдалъун кколеб батаниги, захӀмалъи кколеб батаниги, чӀужу дутӀи ягъизе ятананиги, Аллагьасул амру буго гьаб жойилан абун, гьадаб жо гьабизе бажарулевлъун вукӀин, гьевги вуго мегӀер гӀадинав бихьинчи. ГьечӀунани, нусгоги азаргоги батӀи-батӀиял гӀиллаби ратизе руго чиясда, закат бахъичӀо тезеги, долда релълъар бокьараб шаргӀияб суал цебетӀезе биччангутӀизе. Жи ункъабилеб, гьевго мустакъим шаргӀалда жанив витӀун чӀарав чи дуниялалъул шугълабаз ТӀадегӀанав Аллагьасаса машгъул гьавуларо гьев. Ва дуниялалъул боцӀи-мал бечелъи букӀиналдалъун, къуват-гьунар букӀиналдалъун битӀараб хӀакъаб нухдасан вахъунги кколаро гьев. Мекъаб иш битӀараблъун чӀезабизе мурадалда, мисалалъе, цинги цогидасда зулму гьабиялъул мурадалда, хӀарамаб рахъалде гьеб хӀалтӀизе гьабиялъул мурадалда, гьедин хӀалтӀизе гьабунани, къиямасеб къоялъ жиндие гьелъ гьабизе бугеб жо мустакъимасда, шаргӀалда битӀун чӀарав чиясда лъала. Гьанже хӀасил, инсанасда лъазе кколеб буго эхеде бахунеб жоялъе гӀодобе рещтӀинги букӀунеблъи. Нилъеца чӀор зодобе кьвагьананиги, туманкӀалъ гула кьвагьананиги, жиндирго скоростьги, щибги хун хадуб, обратно гӀодобе бачӀуна гъоб. БачӀичӀого доба гьавалда лъица кквела гъоб, кколарелъулха. КигӀан тӀаде инсан живго вахананиги, дуниялалъул боцӀи-малалъул рахъалъ букӀаниги, хӀакимлъи хъулухъалъул рахъалъ букӀананиги, гӀелмуялъул рахъалъ букӀананиги, имамлъиялъул рахъалъ букӀаниги, тӀогьиве чи вахананиги, досда лъазе ккола цо къо бачӀине буго дида тӀаде, гьаб бакӀалдаса рещтӀинзе кколеб. Азарго батӀияб гӀелму цӀаларав гӀалимчиги гьебго къагӀидаялъ бетӀерлъиги балагьун, гӀадамаз жиндирго адаб гьабизеги бокьун, гӀадамаз жиндихун внимание гьабизеги бокьун, кӀиябго квералъги, хӀатӀазги, кӀалалъ цабзазги ккола гъос жиндихъе щвараб хъулухъ. Цо чияс абунани, заман щун буго дуе хисизе, дур хӀалтӀиги цебе тӀолеб гьечӀо, мунги ругьунлъун ккун вуго, гӀадат гьеб жолъун лъугьун буго ил абун абунани, гьагъабгощинаб цӀалараб гӀелмуги досда кӀочон тезе буго, гӀамалги кӀочон тезе буго, такъва, Аллагьасе хӀинкъи кӀочон тезе буго, гьадав чи чӀвазе бокьизе буго гъосе. Гьединав чи, гьеб мисал буго, кигӀан гӀемераб загьираб гӀелму чияс цӀаланиги, азарго тӀехь гъосул ахаахса тӀараде щвезегӀан рекӀехъе дос лъазабун батананиги, доба жаниб бугеб ракӀ, нилъеца цебе бицухъе, салимаб гьечӀунани, мекъал пикрабаздасанги, тӀадегӀанлъи бокьиялдасаги, хӀасад, хӀикъд, суузан, гьагъал жалаздасан бацӀцӀадаблъун гьечӀунани, цо пуланаб къоялъ къватӀибе загьирлъизе буго гъосул гъоб. ЗагьирлъичӀоги хвезе рес бугун, амма загьирлъула гъоб, дуниялалда киназдаго бихьизе буго. Гьанже гьудуб бакӀалда цеве вугев чи, гьанже лъикӀги квешги, выходги батичӀого, гӀодове рещтӀине кканани гьагъав, жиндир хъулухъалдасан. ГӀалимчиясул мисал буго дица бачунеб, хӀакимзабини абиларо гьел. Гъолни абила гӀелмуги цӀаличӀел, гӀамалги гьечӀел, шаргӀги бичӀчӀуларел чи, дуниялалъул гурони ургъел гьечӀев чи хӀакимзаби. ГӀелмуги цӀаларал, имамлъиги гьабурал, дарсалги лъолел, Аллагь щив чиялиги лъалев, авараг щивалиги лъалев, цинги хъулухъ щиб жоялиги лъалев чи, гьанже безвыходный ситуациялде ккун гӀодов чӀезе кканани, жиндирго бакӀалде, гьадаб бакӀалде вачӀарав чи, гьадав чи вуго гьасул эбел-эмен чӀварав тушман. Гьанже байбихьула гъос, жиндаго нахърилълъунел, тӀаде гъоркье хьвадулел гьудул-гьалмагъзабазда аскӀов гӀодов чӀедал, гьанже гӀелму асул бугелъулха, шаргӀ къотӀизеги асда лъала, хӀукмуги асда лъала, мекъаб-тӀекъабги лъала, битӀарабги лъала, гьанже дова цеве асул бакӀалда вачӀарав чи вукӀине рес букӀун, гьасасаги гӀелму дагьав, гьасасаги гӀамал дагьав, цинги опыт гьечӀев, практика гьечӀев вукӀине рес букӀуна. Гьениги чиясул практикаялдалъун гурони чи лъугьунарелъулха, цӀалун чи лъугьунаро. Гьанже гьасда рихьиларищха, лъалеб бугелъул гьасда досул гӀуюбал, гӀайибал, гӀунгутӀаби рихьула гьасда. Рихьараб мехалъ, чи гьечӀеб бакӀалда досухъе тӀадеги ун, яги дов тӀаде ахӀун, досие насихӀат гьабун, лъикӀаб квешаб малъанани, гьеб бугоха шаргӀалъ абулеб жо. Гьагъав чияс малъизе гьечӀо гъадин. Ос жиндаго релълъарал, жиндихъе гӀенеккулел, жиндирго окружениялда гьоркьоб гӀодов чӀараб бакӀалда киназдаго рагӀизе гьабун бицине буго, рагӀанищ дуда сон дибирасги будунасги абураб жо. РагӀанищ дуца дос кьураб суалалъе гьабураб жаваб рагӀанищ, мекъи кьечӀищ, цинги гьединищ букӀунеб, гьаб тӀохьода гьадин буго, гьудуба гьадин буго. Гьанже гьагъа гӀадамаз кӀиго чияс аскӀоб бицаниги, цоясда бицананиги, решат гьабулареб бакӀалда гъоб бицуна гъос. Гьагъаб жо ккола гъосул гьадав чиясе хун бугеб хӀасад. Щай гьадав, гьаб жо гурони бичӀчӀуларев чи дида цеве вукӀине кколев, дунги гьанив нахъа гӀодов чӀун? Нилъеца цебе бицанаха, Абу ГӀубайдат, ГӀумар асхӀабас рагъул бетӀерлъун вищараб кагъат гъосухъе битӀараб мехалъ, Халид ибнул Валидги гӀодов чӀезе гьавун гъосул бакӀалда жив толев вукӀине гъосда лъараб мехалъ, цинги гъоб кагъатги бахчун чӀолаха гъов рагъ лъугӀизегӀан, гӀадамазул рикьалаби ккечӀого рукӀине. Гьанже дов Абу ГӀубайдатица дов жо бахчараблъи Халидида лъараб мехалъ, Халидица кӀал гьекъолеб буго гъосда, кин кӀвараб дуда, Амирул муъминин ГӀумарица дида тӀад мунги вищун вукӀун, дида гъоркь вукӀине кин дуда кӀвараб? Цинги гъос жаваб гьабуна: «Дуниялалъул тӀадегӀанлъи бокьарав чи дун гуро, дир вац Халид. Гьеб бокьун букӀароанани, кодобе кагъат щварабго, киналго данде гьарун гьезие дица гъоб цӀализеги букӀана». КӀиго нуха битӀана ГӀумарица гъосухъе кагъат. Гъосул гӀамал лъанха. Цинги Халидида бугеб къадру-къиматги, уважениеги, досул Халидил тактика, къуватги, вагъизе лъай кинабниги рахъалъан, жиндасаги бергьараб бугин абураб убеждение букӀинарищ гъосул? Халид вукӀана гъодинаб тактика бугев чи, киданиги рагъулъ къечӀев чи вуго гъов. Гьанже гъодинав вукӀиналдалъун досехун ракӀ барал гӀемерал чиги рукӀун, рикьалаби ккеялда хӀинкъун, маслихӀат бихьун, хӀакъикъаталда маслихӀат букӀинеги букӀана гъоб, бахчана гъос гъоб. Бахчунила абун Халидица, кигӀан жинда гъоб гӀайиб ккечӀого вахъунила абун жаниса ракӀ гьалдолеб бугонаниги, амирасул амру бачӀана, щай дуца амру бахчараб? Амру бачӀун хадуб дунги тӀад тун, амруги нагьюги малъа-хъваял гьарулев дунги тун, мун гьанив дир солдатлъун щай вукӀаравилан абун кӀал гьекъана гъос гъосда. Гьанже нилъеца щиб гьабизе букӀараб? Гьадаб нилъеца бицунев гӀалимчияс щиб гьабизе букӀараб? Бахчун букӀин лъараб мехалъ, досухъаги бикъун, бухӀизе букӀана цо гъоб кагъат. Гьелда релълъараб буго жакъасел гӀалимзабазулги, диналъул представителал, имамзабазулги цо-цоязул гьединаб хасият буго. Аллагьас цӀунаги.